Takhuk tei bukhuk, takhuk tei bukhuk. Bahai tong bai kaham da? Chwngni dol rok tini video hwnkhe amtwi kunu ya. A bwrwi ni ang miyani video o, tini phungni video o ang norokno je samani bini tolani baksa baksa kuborok comment khai sawano bini tolani phunukdi, tolani phunukdi amtwi amtwi rok hinwi hai diba. Hinkhe omono twi phaikha, amo ang norokno kisa confusion clear khaina bagwi phaima se. Amoni link rinai ang comment section tei description box o. Norok naidi, enjoy khaidi. Eno bo jaga bo jaga nai manai hinkhe norok ang Telegram o rio, norokni Telegram kwrwi. Chwngni dolo video jeng ase kaisa main kok norokno sawi rio, abo hinkhe tabukni dino talent tongwi phano kebo value riya hai riba player spot hinkhe norokni talent no value rinai. Aya norokni talent no bisingtwi khe norok player spot o 50 lakh ni slaibo besi rang winning khai manai. And player spot o tongo 50 slaibo besi game, ah jaga tongo Ludo, Snakes and Leader Chase tongo, Ship Fight tongo, abo thwngwi norok rang win khai mano. Tabuk norok uansugwi naidi, Ludo thwngwi sudu se norok rang jiti mano. Player spot tongo, abo hinkhe 1.5 crore ni slaibo besi user, safe and secure tei easy withdrawal khai mano norok. Win direct wallet tei account o nwng rang jiti khai nwng ah jaga to rang sorai mano. And tei kisa interesting kok, ani link twi khai norok download khainai referral code use khaidi place 200, abo use khaikha hinkhe norok sign up bonus mannai 200. Naising tong hai diba di sida description box o thangwi nai and link twi khe download khaina di and win khaidi nini talent no phunugwi nai and player spot o nini talent ni manai nwng value. Hinkhe norok WhatsApp group join khaidi. Tei WhatsApp group biyang twi join khaina hinkhe baksa baksa ni oro Telegram support khai ang mano hai diba device hamyani bagwi. So that aboni bagwi norok WhatsApp group join khaidi, biyang twi join khaina hinkhe norok ano Instagram twi follow khaidi and Instagram twi follow khaikha hinkhe ang ah jaga Instagram ni story o WhatsApp group ni link rio. Ah jaga rwi thangwi norok join khaidi tei naidi tei enjoy khaidi.